Iman muskil pa etu chaku pa tharoi ke bhangai bhangai na khai ase etu manu bi. Sabi. Manu la etu muk pa kuri kena khwa toh tai. Tai enika kuri kena khai ase, iman bia kuri dise. Manu toh. Khabo napara hoise etu toh. Khabo napare niki? Moi toh khabo pare sai, iman ulai dise etu. Iman khaise moi toh. Good morning. Tharoi khwa te expert hobo lage enika. Khabo napare karne sob enika girai girai kena etu chaku pa sob kurise etu manu. Iman muskil pa ekta ulaise etu bi. Ektai khaise etia tak. Try, try te ase. Moi sabi, etu toh iman bishi khai ase etu. Ena khai kobo? Ya, chala gaya. Etu piche te kuri kena etu kuribo lage. Etia ula nai, khali bishi khaise moi sabi. Bishi, bishi khaise moi etu. Etu moi la kotha nahune karne naulai. Nohole piche te kotha manile pura ulai diye etu toh.